Minggu 25 September. Kito baburu di Kampuang Dalam, Campago, Kampuang Ketek, Kabupaten Padang Pariaman. Baru kini bawa sakarok, anjiang manjago rumah. Cubo stek tu kan. Kan lain namuah. Karok. Agiah, Kang. Di ma tagak, Kang? Kini ko manuju ka lokasi pagi. Ini urang masih duduak di lapiak. Tentu di mana. Alah cari urang, Kang? Karok. Pertamo kali buek karok, karok. Ikan. Di didu aja jejak ya, Bang. Itulah namo baru. Karok sanjang jago rumah. Ini pajaran stek lah. Ditekok ah, jahek ka urang tu. Lah mancari urang kah? Lah, lah uncak je dah. Di ma tu, Kang? Jalan, jalan. Duo kali, Kang. Hah? Duo kali tembak, ah. Kajaran, kajaran. Tadi ado nembak dari arah situ ah. Tembak yang kaduo. Pindah lokasi, sanak. Tadi kajaran jauah-jauah dari lokasi kami tagak. Jadi pindah lokasi siang. Karok. Lokasi sore ko. Indak je dakek kajaran ko pulang lah ni. Kajaran pagi tadi. Eh, tu ah. Ba kajaran ah. Indak. Pagi tadi lai ado kajaran duo. Tapi jauah dari kami. Iyo nak, Kang? Indak, indak. Muncak e jauah di bawah tu. Depan baliau bawah tu muncak. So. Tu urang di baliak tu. Ha, iyo nyo. Lah ka lauik dah tu, yo. Amuah buta iko mah. Ado kajaran. Tapi jauah dari kami. Kek tu taruih. Baa ka maja sakarok, eh. Ha, tukang badia baru masuak tu. Tukang badia tu nak nampak dia nyo jajak tu. Kau guncang. Banjang tu. Kau guncang ka badia. Nak dengan kau nyewa ciek. Oh, iyo ya. Cubo, cubo cakap, cakap dulu lagi. Mano katonyo? Hilang. Oh, ado terowongan lah situ. Urang baru masuak tu. Kalau bangun dah lah, dua kali bangun. Alun tibo siko lah. Tibo dah. Urang banyak tibo, kandik jauah lah. Masih alun ado kajaran. Masih alun ado. Kajaran, kajaran. Ujuang tu. Ujuang tu kajaran. Tu. Ni. Oi, oi. Nampak, nampak. Inyo ndak dagang.